In aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Pour en dezyenm lannen konsekitiv, Adrian Andrade i venker tournwa pli mazer lo kalandriye Federasyon Golf Sesel, sa i sanpyona nasyonal. Parey tou le lannen, en tournwa ki atir bokou zwer, me bann pli gro pri ti al pour bann zenn zwer. Adrian Andrade ti fer ladiferans dan sa tournwa okour trwazyenm e dernyen lazournen sa konpetisyon ki ti deroul pandan 3 zour e ti zwe lo 52 trou. Defending champion, our junior Adrian Andrade. Premye fwa i ti lev lakoup sanpyon tournwa nasyonal golf ti an 2020 e sa ti en listwar pour li. Me sa dezyenm fwa Adrian Andrade i konmans konte, i ti a kontan li osi lev sa lakoup en kantite fwa parey bann lezot, parey Jerry Jean-Baptiste, William Wilder, Ron Barber e son papa Godfrey Andrade in fer dan lepase. Mon vreman fyer ki mon kapab kit mon tit la, ki mon kapab reganny li ankor. Tou ti konmans Sanmdi le 30 Oktob, kot apre premye lazournen, se Nahim Agricole ki ti annan lavans trwa shot lo Adrian ki li sa letan ti klase dan senkyenm pozisyon. Me dezyenm lazournen son Dimans, Nahim i tonbe e la Adrian i rearanz son zwe, i pas devan avek de shot par devan Nahim. Donk pour trwazyenm e dernyen lazournen, le de favori ti kot a kot, ansanm avek zot ti Ron Barber ek William Wilder. Ti en lazournen ansoleye e kondisyon teren ti ideal pour serten zwer ki kapab kalkil byen zot lafors, tap boul, me pour lezot pa ti en zafer fasil ditou. Letan nou ti zwenn Adrian, Nahim, Ron ek Wilder, zot ti lo wityenm trou e ziska la konpetisyon ti ankor eksitan e sere, sirtou ant le de favori, Nahim ek Adrian. Toulede ti fer en par lo sa wityenm trou, parey osi pour Ron Barber ki pa ti pe les son sans tonbe, ensi byen ki William Wilder. Me zafer ti al mal pour Nahim lo nevyenm trou kot la son skor pa ti bon ditou. Premyerman, i ti al tonm dan bunker e difikilte pour li remet son boul lo green ti fer li fer de shot an plis, oubyen i ti bogey lo sa nevyenm trou. Sa ti en gran lavantaz ki Adrian Andrade ti sezi, i ti fer sir li ki ranmas sa de shot ki Nahim ti'n perdi, e lo sa trou i ti fer en par, i ti tap kat. Sa i fer ki lafen premye letour, Adrian ti annan 3 pwen lavans lo Nahim e 10 shot par devan Ron Barber. Par kont, William Wilder, si ti kalifye pour en pri prestize, i ti pou'n kapab fer gran ladiferans parski li osi i ti annan en tre bon skor, i ti 10 pwen par devan Nahim e 7 pwen par devan Adrian. Donk pour sa zwer pro, ti reste pour vwar ki pli bon skor i ti pou kapab rantre avek lafen sa konpetisyon. Anmezir ki sa lazournen ti progrese, soley pa ti montre okenn pitye pour sa bann zwer golf, alors se natirelman bann ki ti pli for ki ti pou kapab mentenir zot zwe alaoter. Lo back nine, Nahim i fer sanblan repran son pozisyon avek Adrian, letan i konmans avek en birdie lo 10yenm trou e en lot lo 12yenm trou. I ti krwar ki sa skor ti a'n kapab ganny ranverse, letan Adrian i fer en par lo sa green e apre fer en shot an plis lo 13yenm trou. Me non, Andrade pa ti oule perdi, donk i korize deswit e la i ti mentenir son zwe avek bann par e birdie ziska lo 18yenm trou. Zisteman, letan i rantre lo 18yenm trou, dabor ki ti en par 5, i fer en birdie. E sa shot ti ase pour konfirm li gran venker sanpyona nasyonal pour lannen 2021. Plis mon paran avek bann dimoun osi ki deryer mwan. I ti pe bat mwan par trwa shot premye round. Mon zis kit mon lespri dan game e fer sa ki mon abitye osi. Premye tour ti annan en pe presyon lo mwan, apre mon keep on going, going. E mon zis kit mon boul dan zwe e mon kapab fer li. Konmsi, dir mwan kan ki sa pwen ou'n sorti pour dir la ou'n fini pas li, pa pou kapab zwenn ou? Ler mon'n ariv lo nimero 16, akoz mon ti kat shot par devan li. Apre mon ankor en pti pat osi ki mon ganny ankor en pwen lavans. E li osi in zwe byen. Mon pa pou kapab dir nanryen, akoz li osi in zwe byen, in met presyon ek mwan. i deserve it, mwan osi mon deserve it, wi. De son kote, Nahim ki ti'n tap 6 lo sa par 4, ti bezwen aksepte fini dan dezyenm plas dan sa tournwa pour sa lannen 2021. Mon'n ekspekte mon kapab fer li. Wi, mon'n kapab fer li, me selman apre sa dezyenm round, sa dezyenm zour, vreman dezapwente. Mon'n seye menm, tire pwen menm, remete, nou'n ale koumsa, dernyen erer, malsanse, e Adrian ganny lavantaz, mon pa kapab fer li. William Widener li pa ti'n fer tre bon performans lo back nine, me son gross ti ase bon, i ti fini avek en skor 201, me domaz, i pa ti kalifye pour okenn pri. Ron Barbe li ti'n fer en move back nine e son gross ti 216. E apard ki tit sanpyon, Adrian ti osi ranport detrwa tit endividyel parmi i meyer junior. Adrian i dezyenm zwer golf dan lafanmir Andrade ki ranport en tournwa mazer. Premye ti son papa Godfrey, ki li in dominan lo golf pour plizyer lannen. Godfrey Andrade ti parmi enn bann partisipan tournwa nasyonal Club Championship pour sa lannen 2021. Son performans ti kit li en pe lwen avek ranport en tit mazer, me sa ki enportan pour li, se ki malgre ki i nepli la, oubyen ki nepli son letan, in kapab anmenn relev dan sa sport, e sa i son de garson. Pour li ti en loner temwanny son garson Adrian pe lev sa lakoup sanpyon tournwa nasyonal. Son lot garson Axel ti osi dan sa tournwa e li ti termin dan katriyenm pozisyon, vedir en lot potansyel pour ranport sa tournwa a lavenir. Well, pour mwan, bon keksoz, akoz tou sa letan mon'n pous li depi pti pti. Apre, la mon pe esey pous li ankor pour li al pli devan. Apre mon pe esey travay lo scholarship pour li. Emosyonnel en kantite, en? Bokou, bokou. Wi. Well, li pa nou lavi tou Andrade, akoz depi pti pti, laz 10 an mon la. E mon zanfan in viv la lo golf. Depi ler mon konmans travay la, depi laz 18 an mon la. Ziska la mon fer 45 an mon la. 45 an depi ler ou la kot golf? Golf, wi. Savedir perdi golf, perdi ou lavi antye sa? Egzakteman, wi, wi. Wi, wi. Konman la, ton la, pa menm lakaz sa. Wi. E mon ti a kontan i vin profesyonnel pour karyer. Pa difisil, non? Pa enposib. Li pa difisil, me pa fasil osi. Se dan li menm pour li pran sa. Selman i annan sa talan. Me pour fer li. Apard lakoup venker, Adrian ti osi ranport pri pour meyer zwer dan divizyon Gold, i ti meyer junior e osi ranport pri pour longest drive. Parey mon papa osi, mon papa in ganny wit fwa. Mon frer pankor gannyen, selman still, nou still la dan golf menm. E ganny li dezyenm fwa osi, en gran akonplisman pour mwan. E mon fanmir deryer mwan osi, dalon osi. Ou annan selman 18 an, si ou le pour ranport en dezyenm tit, eski ou pe mazinen petet pourswiv en pti pe pli profon ou karyer golf? Wi, mon ti a kontan ganny sa loportinite pour mwan al andeor, ki mon kapab fer plis, aprann plis, wi. Bann lakoup e pri pour sa tournwa ti finanse par HSAV e osi Corvina Group, ensi byen ki Sporting Life. From Sporting Life. Donk, nou a dir felisitasyon, Adrian, e nou pou annan ankor reportaz lo sa tournwa nasyonal golf dan bann prosen Nouvel Sports. Byen vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e bonswar.